قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли досларым, Аллагь буюрса, бу маваза-насигьатны Басир-гьажи этежек, къардашлар, Басир-гьажиге сёз берейик. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюнгю насигьат болажакъ, Аллагь буюрса, илмуну сыйлылыгъыны гьакъында. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Аллагьу Таала айта, лап да бек къоркъагъанлар Аллагьдан алимлердир деп айта. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: من أحب أن ينظر إلى عتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين. Аллагь азат этген адамлардан, жагьаннемни отундан сакълангъан адамланы гёрмеге сюе бусагъыз, мутаалимлеге къарагъыз деп айта. فوالذي نفس محمد بيده. Олай Аллагь булан ант этемен деп айта, оьзюню нафсы оьзюню къолунда болгъан Аллагь булан ант этемен. ما من متعلم يختلف إلى باب العالم إلا كتب الله له بكل حرف وبكل قدم عبادة. Гьеч мутаалим ёкъдур деп айта, алимни къапусун къакъгъан, Аллагьу Таала шогъар гьар гьарпына, уьйренген гьар абатына бир йыл ибадат этмекни савабын берип тюгюл эсе деп. وبنى له بكل قدم مدينة في الجنة. Гьар басгъан абатына Аллагьу Таала женнетде бир шагьар къурар деп. ويمشي على الأرض والأرض تستغفر له. Ер юзюнде юрюген заманда ер де огъар гечмекни тилер деп айта. ويمسي ويصبح مغفورا له. Гече де, эртен де этер деп айта, Аллагьу Таала оьзю оьзюнден гюнагьларындан гечген гьалда. وشهدت له الملائكة ويقولون هؤلاء عتقاء الله من النار. Малайиклер де шагьат болар деп айта, булар Аллагьны азабындан, Аллагьны жагьаннеминден къутгъарылгъан адамлар деп айта. أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فرأى مجلسين أحدهما يذكرون الله والآخر يتعلمون الفقه ويدعون الله ويرغبون إليه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир межитге гирген заманда эки тайпа адамланы гёрдю деп айта. Бирлери Аллагьгъа ибадат эте, дуалар эте деп айта, бирлери буса фикъгьны охуп, фикъгь шу илмуну гьакъындан уьйрене деп айта. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: экиси де булар яхшылыкъ уьстюндеги адамлардыр. وأحدهما أفضل من الآخر. Бириси бирисинден сыйлыдыр дей. أما هؤلاء فيدعون الله فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم. Аллагьгъа дуа этегенлер, Аллагьгъа ибадат этеген адамлагъа Аллагьу Таала сюйсе бередир, сюйсе гери урар деп айта. وأما هؤلاء فيتعلمون ويعلمون جاهلا وإن بعضهم معلما. Олай адамлар айтса, илмуну охуп, оьзлери де охуп, билмеген адамлагъа да уьйретегенлеге Аллагьу Таала мени де муаллим этип, учитель этип йиберди деп айта бу халкъгъа, жамаатгъа, умметиме илмуну уьйретсин деп айта. Бу илму сыйлыдыр деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буланы янына барып олтурду. روى سعد بن مصعب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деген, أنه قال: أفضل أعمال على ظهر الأرض ثلاثة. Уьч амал бар деп айта дюньяда лап да сыйлы. طالب العلم, биринчиси илму талап этмек. والجهاد, экинчиси Аллагь ёлунда къазават этмек. والكسب, уьчюнчюсю де гьалал касбу талап этмек. لأن طالب العلم حبيب الله. Илму талап этмек Аллагьны досудур. والغازي ولي الله. Аллагь ёлунда къазават этмек Аллагьны валисидир. والكاسب, гьалал касбу табып этмек, صديق الله, Аллагьны къурдашыдыр деп айтды. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деген: من طلب العلم لله فهو كصيام النهار وقيام لياليه. Ким илмуну талап этсе Аллагь учун, Аллагьны динин уьйретемен деп айтып, Аллагьу Таала шогъар гечелерин ибадат этип юхламай, гюндюзлерин ораза тутуп оьтгермекни савабын бере. وأن بابا من العلم يتعلمه رجل خير من أن يكون له أبو قبيس ذهبا وأنفقه في سبيل الله تعالى. Кимни Къубайс деген тав чакъы алтын да болуп, Аллагь ёлуна садагъа этмекден яхшыдыр деп айта илмуну бир бабын уьйренмек. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: تعلموا العلم. Сиз илмуну уьйренигиз. Гертиден де илмуну уьйренмек о яхшылыкъдыр. وطلبه عبادة. Ону талап этмек, ону излеп айланмакъ о ибадатдыр. ومذاكرته تسبيح. Ону эсгермек, халкъгъа англатмакъ о тасбигьдир. والبحث عنه جهاد. Багьс этмек, дискуссия этмек бу Аллагь ёлунда къазават этмек йимикдир деген. وتعليمه من لا يعلمه صدقة. Билмейген адамгъа илмуну уьйретмек ол садагъадыр. وبذله لأهله قربة. Тийишли адамгъа уьйретмек булан о Аллагьгъа ювукъ этеген затдыр. ألا, эсде болугъуз, إن العلم سبيل منازل أهل الجنة. Гертиден де илму женнет агьлюлени ёлудур деп. وهو مؤنس في وحشة. Ол сююнчдюр деп айта янгызлыкъда. وصاحب في الغربة. Ят ерде сагъа къурдашдыр. والمحدث في الخلوة. Янгыз къалгъан заманда сагъа хабарлайгъан ёлдашдыр. ودليل على السراء. Сююнчлюкге тюзлейген далилдир. والمعين على الضراء. Яманлыкъдан арек этеген затдыр деп айта. وزياد عند الأخلاء. Къурдашланы янында безенивдюр. وسلاح على الأعداء. Душманлагъа къаршы къылычдыр деп айта. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخيرات قادة أئمة تقتفي. Бу илмуну охумакъ булан Аллагьу Таала шо тайпа адамланы оьр этер деп айта. Башгъа адамланы уьстюнде оьзлеге де адамлар табиъ болагъан кюйде. وترغب الملائكة في خلتهم وبأجنحتهم تمسحهم. Малайиклер де шолагъа къурдаш болмагъа, ёлдаш болмагъа муштарлы бола деп айта, оьзлени де къанатларын яйып сыйпар деп айта ол алим, илмуну охуйгъан адамлагъа. ويسل عليهم كل رطبة ويابس وحيتان البحر وهوام الأرض وسباع البر والبحر والأنعام. Ерни юзюндеги, кёкдеги, денгизлердеги бары да жан-жаныварлар бу илмуну охуйгъан адамгъа салават саладыр. لأن العلم حياة القلوب من الجهل. Илму охумакъ ол юреклени билимсизликден тиргизедир, уятадыр, тайдырадыр билимсизликни. ومصباح الأبصار من الظلمات. Гёзлеге къарангылыкъда чыракъдыр. وقوة الأبدان من الضعف. Осал чархлагъа гюч бередир. ويبلغ بالعبد منازل الأخيار والأبرار والدرجة العلى في الدنيا والآخرة. Ахыратда да, дюньяда да оьр даражалагъа, яхшылыкълагъа етишдиредир деп айта. وتفكير فيه يعدل بالصيام. Илмуну ойлашмакъ булан, фикру этмек булан ораза булан тенглик этедир деп айта. ومذاكرته تعدل بالقيام. Ону халкъгъа англатмакъ булан, сёйлемек булан, гечелерин ибадат этмек булан тенглик этедир деп айта. وبه توصل الأرحام. Шо илму буландыр деп айта къардашлыкъны юрютмеге башлайгъан болагъан. وبه يعرف الحلال من الحرام. Шо илму буландыр дей гьалалны да, гьарамны да айырагъан болагъан. وهو, ол илму да, إمام, имамдыр. والعمل تابعه. Ол амал да арты булан табиъ болады, илмуну уьйренмек булан. ويلهمه السعداء ويحرمه الأشقياء. Талайлылагъа Аллагьу Таала ой салып, талайлыланы Аллагьу Таала эсине салып уьйретедир. Талайсызлагъа ол илмудан магьрюм этедир деп айта. حدثنا أبو القاسم عبد الرحمن بن محمد بإسناده عن الحسن البصري رحمه الله قال: ما أعلم شيئا أفضل من جهاد في سبيل الله. Мен гьеч затны билмеймен деп айта, Аллагьны ёлунда къазават этмекден сыйлы. إلا أن يكون طلب العلم فإنه أفضل من جهاد في سبيل الله. Илму талап этмекден къайры, Аллагьны ёлунда къазават этмекден сыйлы затны билмеймен деп айта. Илму талап этмек буса, ол Аллагьны ёлунда къазават этмекден де сыйлыдыр. ومن خرج من بيته في طلب من باب من العلم حفته الملائكة بأجنحتها. Ким адам деп айта, уьюнден чыкъса, илмуну талап этемен деп айтып, Аллагьу малайиклер шону къуршар деп айта къанатлары булан. وصلت عليه الطيور في جو السماء. Огъар да кёкдеги къушлар да салават салар. والسباع في البر. Ер юзюндеги барлыкъ бир жаныварлар да салават салар деп айта. والحيتان في البحر. Денгиздеги балыкълар да салават салар. وآتاه الله الأجر 72 صديقا. Шо адамгъа Аллагьу Таала 72 сыддыкъланы даражасын да берер. روى أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما عبد الله بشيء أفضل من الفقه. Гьеч адам Аллагьгъа къуллукъ этмеди деп айта, илму талап этмекден къайры. ولفقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد. Бир илмуну талап этеген, бир илмуну англайгъан адам шайтангъа 1000 Аллагьгъа къуллукъ этеген адамдан къыйындыр деп айта. وإن لكل شيء عمادا وعماد الدين الفقه. Гьар бир затны бир багъанасы боладыр деп айта. Илмуну багъанасы, динни багъанасы илмудур. عن أهل البصرة اختلفوا فقال بعضهم: العلم أفضل من المال، وقال بعضهم: المال أفضل من العلم. Басра шагьарны агьлюлери бир-биринден эришди деп айта, багьс этип, дискуссия этип башлады деп айта, илму сыйлы, бирисилер айта деп айта, Ибну Аббас разияллагьу таала ангьума, فسألوا عن ذلك فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: العلم أفضل. Ибну Аббасгъа булар бирисин йиберип, шуну гьакъындан сорады, илму сыйлымы, мал сыйлымы деп айтып. О заман Ибну Аббас айтды дей, илму сыйлы деп айтып. فقال الرسول: إن سألوني عن حجة ماذا أقول لهم. Шу мен айтагъан затны сагъа далил, доказательство тарыкъ буса, мен сагъа айтайым, сорай, айтайым деген. فقال, айтды деп айтды. قل لهم إن العلم ميراث الأنبياء. Илму буса пайхаммарланы варис пайыдыр. والمال ميراث فرعون. А мал буса фиръавнланы варис пайыдыр. وإن العلم يحرسك وأنت تحرس المال، ولأن العلم لا يعطيه الله إلا من يحبه. Илму сени сакълайды деп айта. А малны буса сен сакълайсан деп айта. Аллагьу Таала илмуну бермей деп айта оьзюню сюйген адамлагъа тюгюл эсе. А малны бере деп айта Аллагьу Таала сен сюйген адамлагъа да бере, Аллагьу Таала оьзюню сюйген адамлагъа да бере, сюймегенлеге де бере. بل يعطي لمن لا يحبه أكثر. Кёбюсю гьалда малны бередир дей оьзю сюймегенлеге. ولأن العلم لا ينقص بالبذل والنفقة. Илму айтмакъ булан, уьлешмек булан битмейдир, кемимейдир. والمال ينقص بالبذل والنفقة. Мал буса уьлешмек булан, бермек булан аз боладыр деп айта. ولأن صاحب المال إذا مات انقطع ذكره. Малны еси оьлген заманда о малны есини гьакъындан хабарлайгъанлар токъталар деп айта. Эсгереген адамлар токъталар. والعالم, илму, алим буса, إذا مات, оьлген заманда, تذكره باق, даим о алимни гьакъындан эсгерилир. ولأن صاحب المال ميت. Малны еси оьледир. وصاحب العلم, илмуну еси, لا يموت, оьлмейдир. ولأن صاحب المال يسأل عن كل درهم وأين اكتسبه وأين أنفقه. Малны есине соражакъ деп айта гьар диргьамына, муну къайдан алдынг, къайдан къазандынг, къайда харжладынг деп айта. وأن صاحب العلم له بكل حديث درجة في الجنة. Ол илмуну охугъан адамгъа гьар гьадис саялгъа женнетде бир даража болур деп айта. Гёресиз, къардашлар, илму охумакъ булан Аллагьу Таала нечик даражалар бере. Шундан битиремен насигьатымны. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва Аллагь рази болсун, Аллагь Басир гьажи. Сиз этген ваъза-насигьатдан, я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, къардашлар. Нечик де эс тапдырмакъ учун айтаман да, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадисде, илму мажлисге гелип, мисал учун, ваъза-насигьат этеген заманда, гьар муна бирлер сёйлеп де къоя. Шо сёзню, хабарны къоюп, илму мажлисге гелген заманда, гьали шо ваъза-насигьат да, шо да илму мажлис. Шогъар тынгласа, шондан пайда алма къаст этсе, 60 йылны ибадатындан савабына етишер деп айтды. Эгер де гелген заманда эдебин, гьюрметин сакълап, булар ваъза-насигьат этеген заманда, Къуран аят тынглап, гьадис тынглап, шулай оьзюн тутуп, эдеп тутуп бажарса, шулай уллу даражагъа етишер. Аллагь рази болсун, Басир гьажиге, нече алгъан ваъзасы да болду, насигьаты да болду, къардашлар. Гьали бу айтгъан затлагъа бир нече затны требовать этсегиз, бек уллу зат. Мисал учун, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Тазаккур дей, тафаккур дей. Илмуну гьакъында ойлашма гьакъында айта. Эгер де инсан илмуну гьакъында ойлашса дей, ибадат этип турагъан адам болур. Шу ибадат, о сав гюнню узагъында ораза тутгъандай зувапгъа етишер дей, эгер де инсан илмуну гьакъында ойлашса. Мисал учун, гьали хыйлылар бар. Аталары бар, аналары бар, мадрасагъа йиберип турагъан, мисал учун, межитлеге Къуран охума йиберип турагъанлар. Олар шу мадрасаны охуп битсе, шу межитлеге барагъан, Къуран охугъанны яхшы битсе, иншаллагь, оьлмей сав къалса, яшларымны исламский университетге салар эдим деп айтып, шу илмуну охугъан, илмуну гьакъында ойлашып турагъан адамлар, хыйлы адамлар бар. Шулар билсин учун айтаман. Шулай ойлашып, шу яшымны охума салар эдим деп айтып, илму охувну гьакъында ойлашып тургъан чакъы заман, Аллагьу Таала сизге гечелерме ибадат этип, гюндюзлерме ораза тутгъандай зувап язар. Неге? Неге тюгюл, сизин гьайыгъыз ислам дини гьакъында болмакъ саялы. Уллу затдыр. Къарагъыз, къардашлар, валиюллагь, Аллагьны валиси болур дей. Шолай адамлар, илмуну гьайын этегенлер Аллагьны валилери дей. Гьатта къарагъыз, Басир гьажи айтып да, Аллагь рази болсун, гьали гьажгъа баргъанда Сафа Марваны къырыйында Абул Къубайс деп уллу тав бар, уллу деп де тюгюл, нечик де бир уллу таш бар. Шо Абу Къубайсны садагъа этгенде къазанмакъ болагъан чакъы савапгъа етишер илмуну уьстюнде турагъан адам. Шо кюйде атасы да, «Даллун ала хайри кафаилигьи», яхшы зат токъташдырагъан адам этгенден зувап къазанар дей. Мисал учун, авлетин, олар имангъа, динге уьйренсин деп айтып, олар быйыл гьар жумада йимик, олар Ислам гьажи де айта, башгъа охугъанлар айта, яшланы охума йиберме тарыкъ деп айтып сёйлей. Олар, мен шолай йиберермен деп айтып, аталары, аналары, сиз яшларыгъызны шонда охума йиберсегиз, къардашлар, 6 йыл узагъына охуп тура чы яшларыгъыз. Илму мажлис бола. Бир илму мажлисде олтургъан саялгъа 50 йыл, 60 йыл ибадатны савабы бере. Яшларыгъыз гьар дарсына олтуруп чыкъгъан сайын шунча йылны ибадатлары бола сизге. Шо яшгъа болагъандай йимик даражалар ата-анасына бола, авлети шонда охума йиберген саялгъа. Ахырда да бир тербие этген саялы ярай, Басир гьажи айтып да къалды, къардашлар. Насипли, талайлы адамлагъа Аллагьу Таала илмуну берер дей. Талайсыз адамлагъа, насиби ёкъ адамлагъа Аллагьу Таала шону бермес деп айтып эсгерди. О саялы тилевюм, къардашлар, сизге барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Басир гьажиге де шулай ваъза-насигьат этген саялы, яшларыбызны охума йиберейик. Алда да айтып да къалдым, Аллагьу Таала илму болмакъ булан, охугъанлар болмакъ булан шу юртну жамаатына уьйрете. Любой юрт, къайсы юрт болса да, мен башгъа биревлеге тюртюп де тюгюл айтагъаным, оьзюню ичинде охугъанлар бар чакъы шу юртну халкъы, жамааты абурлу. Эгер де шо юртну, шо халкъны ичинде, жамаатны ичинде оьзюню юртунда охуп чыкъгъанлар ёкъ буса, шо халкъ, шо жамаат абурсуз бола, къардашлар. Мен ону неге айтагъаным, мен Яхсайда ишлеген заманда гёре эдим. Яхсайланы охугъанлар арасында, жамаатны ичинде охугъанлар ёкъ саялы, бираз бир башгъа оьзге миллетдеги халкълар бираз арив сёйлемей эди. Неге, охугъанлар ёкъ эди. Гьатта бирлери бола да айтма сюегенлер бола, олар оьлмеге сюймей, олар оьлмежек деп айтып айтма сюегенлер бола, айып этмеге сюегенлер бола. Неге? Неге тюгюл эсе, оьзюню заманында алда элде биз биле кюйде Яхсай экинчи Мадина, экинчи Макка болгъан, шончакъы кёп илмусу болгъан. Баягъы артда заман гетген заманда бираз сийрек болгъан саялы. Шолай айтагъанлар бола. Артда охугъанлар чыкъгъан заманда олар бизин халкъыбыздан да гючлю болуп бара, олар Яхсайлар деп айтып сёйлеген болгъан эди. Шону йимик, ай, юртубузда охугъанлар бар чакъы, бизин Ханбиял жамаатны абуру бола, сыйы бола. Аллагьны алдында да сыйлы боласыз, халкъны алдында да сыйлы боласыз. Къардашлар, сизге тилевюм, быйыл шу 1 сентябрь болгъан заманда къызларыбызны да, уланларыбызны да Буйнакск мадрасагъа, Исламский университетге охума йиберейик. Гьали группаларда шо гьакъда сообщениялар этип де турабыз, ай, дагъы да къалгъан янда этежекбиз. Яшланы йиберсек, сизин бетигиз де, бизин бетибиз де ярыкъ болажакъ. Сонг дагъы да билдирмеге сюеген эки затым бар, къардашлар. Зиярат гьакъында айтмагъа сюемен, къардашлар. Шунда Абу Юсупну зияраты бар. Биз ону барыбыз да яхшы билебиз. Абу Юсуп ким болгъан, оьзюнг ону да таныйсыз. Абу Суфьян Акаевни агъасы болгъан. Ай, шунда бир аварлы гиши гелген эди, барыгъыз да билесиз, шо вагьабизм гьакъында ваъза-насигьат этмеге деп айтып, шо Абу Суфьян Акаевни гьакъында бир-эки сёз айтды магъа. Мени учителим магъа хабарлай эди. Мени учителим оьзюню заманында Абу Суфьян Акаевни алдында охуй болгъан. Гьали Сагьигьул Бухари деп айтып токъташгъан гьадис китап бар. Ону бары халкъ биле, бары халкъ ону токъташдырып, герти мекенли китап деп токъташгъан. Шо гьадислени передатчиклери бола, гьар гьадисни передавать этген адамлар бола. Мугьаммад пайхаммардан мен эшитемен, менден Запир эшите, Запирден Аминажи эшите. Шо цепочкаларын элли биле эди, барына гёнгюнден Абу Суфьян Акаев. Шончакъы шолай уллу алим адам болгъан, къардашлар. Шону агъасы Абу Суфьян, Абу Юсуп, гюнагьындан Аллагь гечсин, даражалары уллу болсун шону, зияраты бар бизде, къардашлар. Уллу устаз, уллу шайых болгъан. Гьали шону къалкъасына сув агъыла. Янгур явгъан заманда ичинден сув агъыла. Ола мен шону, Аллагь биллагь, бойнума аламан деп, чарлагъын, шону тахталар тарап, башгъа сыныкълар, оьзге зат тарап, къардашлар. Шону бойнума алып, полностью этемен деп айтагъан адам бар буса, къардашлар, этме ихтияры бар. Полностью этмей буса, хотя бы сыныкъ берип де ярай кёмек этмеге. Яни тахталар затларына кёмек этмеге ярай. Дагъы болмагъан сонг, и жумадан сонг къол узатма сюеген адамлар бар буса, гетген жумадан жыйгъан эдик, бу жумада, къардашлар, тюпдеги ящикге шо акъчагъа садагъалар бережекбиз. Сонг гетген жумада да айтып да къалгъан эдик, аста-аста муна бары межитлени документлери этилип тура, къардашлар. Уьч межитни топурагъына да зелёнка этилген, и бир зданиялар этилген зелёнка. Гьали полностью межитни документлери зарегистрировать этилип, токъташып мекенли бу битди шу межит масъаласы, къардашлар. Гьар заман уялмагъа уяла эдим бу бизин главагъа да, главадан да, башгъалардан да. Я, Ислам гьажи, документ ёкъму деп айтып, олагъа да Аллагь рази болсун, бизин англап этип къойгъан саялы. Гьали шу зарегистрировать этип де, шо да битди. Сонг мавлетни гьакъында. Гьар заман шу мавлетни гьакъында айтаман. Гьали бир нече айлар къалгъан мавлет ай болмагъа. Абдулгьажиге де тилемеге сюемен, шо заманда да охувну, охув бакъгъан якъда жаваплы адам. Шу мавлет ай болгъангъа Абдулгьажи яшланы уьстюнде туруп, шунда бир 50 яш сама охугъан муталимлер, алгьамдулиллагь, яхшы-яман туруп. Сизге де Аллагь рази болсун. Гьали яшларыгъызны йиберип турасыз мадрасалагъа. Межитлеге де йиберсегиз, дагъы да арив болур. Бир 50 яш сама шунда мавлет охугъан заман гелеген заманда мавлет айгъа шунда бизин жамаат арасында бир 50 сама муталим болсун, арив кюйде мавлет охугъан. Иншаллагь, ювукъ бола туруп, иншаллагь, шонда тергежекбиз, къардашлар. Я Аллагь, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шунда битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Жаназа намаз, жаназа намаз къылайыкъ.